Бисмиллах. ДагадогӀу суна. Вай Шуьйтахь лакхахьа лардеш, вай тӀамхоша дукъ дара. Иза ша деха дара, масалан, цхьа 50 чаккхарма иштта, уггар кӀеззиг. Ӏа дара, ша иза бутт а дечкан бутт бара. И дукъ лардар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, гӀазкхийн, мостагӀчуьнан салтий цу тӀе ца биссийта, цаьрга дӀа ца лацийта. Ткъа и дукъ оьшуш дара, цигахь дӀасабоьдуш болу неӀ ларбархьама. И неӀ бара вайна оьшуш чӀогӀа коьрта тӀаман хьолехь. И дукъ ша лардеш тӀамхой хилара цхьа 35-ан тӀера цхьа 40-ан иштта кхаччалц, кхин дукха а кӀезга а хийца а луш хӀораза. Амма цигахьа цхьа тоьла иштта хӀума яцара Ӏаш, цу дукъ тӀехьа цӀе латайора, цӀеран гонахьа дохха а луш, иштта. ТӀамхошна санна, мостагӀчунна а дара и дукъ дезаш, амма царна тӀамхошна гатто ян, дӀасалелар сацадан, тӀаккха хир хадо я лаг къовла, нохчийн маттахь ма-аллара. ТӀамхой хийцабелла цхьа 2 сахьт иштта бен кхин хан ца яьллачу хенахьа, цигахьа тӀедеара диъ беркема, шайн къаьстина долу, чӀогӀа лоруш долу эскар салтий цу тӀе охьакхесса, и дукъ схьадаккха. Ткъа дуьххьара и дукъ тӀамхоша схьадаьккхина дара цаьргара. ДагадогӀу суна иза, тӀамхой дуьххьара къайлаха меллиша Ӏуьйра-ламаз динчул тӀаьхьа, сатосучу хенахьа, меллиш хьала а бевлла, АллахӀан къинхетамца цо ницкъ а луш, иза тӀамхоша схьадаьккхина цу муьжгашкара. Юха цаьргара схьадаьккхинчу хенахь, шозза гӀоьртира муьжги уьш и схьадаккха. Цаьрга и схьадаккха ца лора, хӀинца хӀокху хьолехьа кхузза лоха а гӀоьртира уьш. Цаьргара и схьадаьккхина ши кӀира хьалха бен дацара, амма и шайгара хьадаьккхина шина кӀиран юкъахьа кхузза гӀоьртира уьш и шайн беркеманашций схьаоьхуш, и схьадаккха гӀерташ, цаьрга и схьа а ца даккхалуш. ДагадогӀу суна, тӀамхой тӀеоьхучу хенахьа, къамелаш а ца деш, ишаршкахь бен, куьйгашций, пӀелгашций цхьа иштта гойтуш, коьрташций я бӀаьргашций я цӀоцкъамаш сетдарций. ХӀунда аьлча ма-дарра хууш дацара, мила мичахь ву, я церан цхьа гӀаролхо ву, вац, я церан къайлаха дӀалечкъина цхьа ву, вац хууш дацара. Цул совнаха, хьун йолчехьа аз, гӀовгӀа чӀогӀа дӀайоьду, ша тоьхна йолу шок санна, чӀогӀа гена гӀовгӀа дӀайоьду дела, вистхила йиш яцара. Цу хенахь цара цига оьхуьйтуш берш, уьш церан къаьсттина, царна шайна гергахь цхьа сийлахь лоруш долу, чӀогӀа лоруш долу эскар я чӀогӀа лоруш болу салтий бара уьш. Иза муха билгалдалара хьуна аьлча, царна шайна тӀедоьхна долу духарций, церан даарций, иштта церан герзанца. ХӀунда аьлча, масала, кхечаьргахьа цаьргахь долу духар я даар, я герз а ца хуьлун дера. Валлаху аӀлам. Вежарий вовшийн ларбеш, вовшийн са а гатлуш, вовшийн ла а догӀуш, хьалхаваьллачун муьтӀахь а болуш, шайя уьш а Ӏаш бара цигахь, тӀебаханчу хенахь, и дукъ хьаоьцучу хенахь, юха и лардечу хенахь даиманна. Юха и дукъ дуьххьара хьадоккхучу хенахь, эцу дукъ тӀе хьалаваьлча, тӀамхошна карийра уьш, шайн го а бина, туьппалгаш охьа а яхкина, цӀе а латийна, цу цӀергахь шайн бох а луш, шайн аьчка гӀутакхаш чохь долу шайн жижиг а дохха а деш, и дууш. Церан цигахь гӀарол ца карийра, иза цаьргара ял йоккхал ледарло яра. Иза хӀунда аьлча, царна дага а ца деана, шайна тӀе а баьхкина, шайгара и дукъ схьадоккхур ду аьлла. ХӀунда аьлча шийла ю, тӀаккха ло а ду, тӀаккха Ӏуьйре а ю. ХӀунда аьлча Делан дуьхьа ца дича, дийр доцуш хӀума ду-кх цигахь дерг, масала. Къамхой а, шайна уьш гарчий а, АллахӀ воккха ву бохуш, такбир а далош, уьш дӀабуьйлабелира, царна дукха чӀогӀа кхерабелла, тухучо дуьхьал герз а туьйхира, шеко а яц. ТӀаккха водуг вода а ведира, цу кепара тӀамхоша и дукъ схьадаьккхира. Цу хенахь дуьйна и дукъ тӀамхошкахь дара, тӀаккха цаьргахь и долу шина кӀирнах дахделира иза, цу шина кӀирнах кхузлагӀа и схьадаккха гӀоьртира уьш, хӀинца хӀара вай дуьйцург и кхузлагӀа уьш и схьадаккха гӀертар ду. ТӀамхоша и хьадаьккхинчу хенахь цаьргара и дукъ, цигахь тӀамхошна карадеара церан цхьа къаьстина долу герз а, тӀаккха иштта хаза кӀант олуш долу герз а, нохчаша хаза кӀант аьлла цӀе тиллинера царна. Иштта церан даар, кхидолу хӀума, хӀонс и караера церан. Иштта и ши кӀирнах дӀаяханчул тӀаьхьа кхозлагӀа цӀеххьана, цул хьалха санна, и беркеманаш догӀу ца догӀу ца хууш цӀеххьана хьадаьхкира уьш. Уьш догӀу ца догӀу хӀунда ца хаьа хьуна аьлча, и беркема ша лаххула догӀучу хенахь, и догӀий ца хаьа, тӀекхача даьллачу бен. Масала, иштта, масала, хӀоъ нис хьуна тӀебогӀуш балахьа, йоккха тоьпа. И хьуна тӀекхача баьлчий бенна хаа ма ца лой, нагахь санна хьуна тӀебогӀуш балахь. Цхьа гена боьдуш балахь, тӀаккха цо шок лоькхуш хаьа хьуна. Шок лоькхуш. Амма хьуна тӀебогӀуш балахь, изий хаа ма ца лой. Эцу кепара, ткъа беркеманаш, уьш тӀедогӀучу хенахь, уьш лаххула догӀу, шайн гӀовгӀа хьуна ца хазийта, лакхахула ца догӀу. Цундела я шаьш мелла герга даханчу хенахь, царна шайна дика хаьа, шаьш муьлхачу хенахьа, масала, лаххула дахка дезий, шаьш догӀий ца хаийта. Доцца аьлча, уьш тӀекхача девлча бен хӀораза хаа ца лора, и беркеманаш тӀедаьхкича. Эцу хьолехьа иштта цӀеххьана хьанисделира уьш. Амма цул хьалха хилла долчу шина хӀумано тӀамхошна и Ӏамийнера, Ӏамало хиллера цуьнах, цундела уьш цул хьалхалера шоззачул а чӀогӀа, кхин чӀогӀа кийча хилира. Цу дукъа тӀехь шайна садаӀа я дӀатовжа кхин цхьа меттигаш йоццушехьа, я тоьла хилла кхин, амма тӀамхой, алхьамдулиллахь, цхьа сема хилара, могуш хилара, Аллахьан пурбанца, каде хилара, майра хилара, боха а ца бохуш. Иза бакъ ду. Иза бакъ ду. Иштта и беркема хьан тӀедеъча, цигахь болчу тӀамхоша царна тӀедасийла и герза, уьш охьабиснарш байа а бойуш, охьа а ца буьссуьйтуш. Иштта цхьа беркема цигахьа чу а дозийра. ТӀамхой тӀебахара, цигахь цхьаьллиг цхьаъ а дийна а ца карийра. Амма важа кхо кема, и шайн дайнаг а гича, шайна тӀетухуш долу даша а гича, и хаа а делла, уьш дӀабахара, юха а, кхузлагӀа а цаьрга и дукъ схьадаккха ца делира, я дӀадаккха ца делира. Царна меттиг йис ма ца йисира хьуна аьлча, ша тӀамхой шуьйтара дӀабоьлхучу хенахь. Цул хьалха цаьрга шайга и хьаяккха хилла яц. И беркеманаш схьадаьхкича, хьалхаваьллачу амиро хаийта элира коьрта амиран, Рамзанан, АллахӀ Дала декъал войла иза, вай да молахь, цуьнах лаьцна а дуьйцур ду тӀаьхьалонна. Цо ваийтира Мухьаммад Нурдин, АллахӀ Дала декъал войла иза, цуьнах лаьцна а дуьйцур ду вай. Цо шеца кхин тӀамхой балош, цара цо цигахьа ша дан дезарг деш, иштта кхидӀа кӀадбелларш дӀа а бохуьйтуш, могуш беш, садаӀанаш юха кхидӀа дӀа а хӀиттош, цигахьа йисина йолу хӀонс, юха караеана йолу хӀонс, тӀаккха лазийнарг, кхелхинарг дӀа а буьгуш, дӀавоьдург дӀавахара. Амма цу беркемано чутоьхначу герзанах кхоъ дӀакхелхира, цхьаъ царах къаьстина дагадогӀу, иза цо тоьхна йолу дӀаьндаргах ког баьккхина ала мегар ду цунна, цо ког баьккхина, цуьнах цӀий ихна, иштта дӀакхелхира. АллахӀ Дала шахӀидийн даржа лойла царна массарна. Цигахь дӀакхелхинчарах цхьаъ вара, ша хеназа дегӀ даьккхина олу-кх вай, хеназа дегӀ даьккхина. Цхьа забар еш я хьостучу хенахь, ахь хӀун до, гӀундалгӀий санна вахвелла аьлла. Доцца аьлча, хеназа дегӀ даьккхина, лекха а волуш вара иза, 60 шо долуш бен вацара иза. И дӀакхелхинчарах цхьаъ иза а вара. Иза иштта ас дӀавоьллира, дагабогӀу суна уьш. Церан майралла, церан собар, церан доьналла, тӀаккха шайн ницкъ ма-ббу, мостагӀчунна дуьхьал леташ, мацалла шело, ло, наб йогӀий а ца бохуш. ХӀинца ойла йой ахь цхьана агӀор, мел чӀогӀа хӀума до иза, шена йогӀуш йолу наб Ӏадда а йитина, мел чӀогӀа йогӀу и наб, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Наб Ӏадда а йитина, мостагӀчух лаха вало аьлча, дера вало аьлла, ара а ваьлла хьавогӀуш волу стаг, цуьнан мах ба а бац. И тайпа къонахой, алхьамдулиллахӀ, вай хилла цхьаъ, 10, 100, 1000, 10 000. Иза АллахӀ Дала эрна дойур дац, церан Ӏаьнна долу цӀий эрна дойур дац. Церан доьналла, церан сий, церан собар АллахӀ Дала дойур дац. Вайга АллахӀ Дала хӀара дийцийтар бахьана, иза ду бахьанашна цхьа бахьана, церан иза АллахӀ Дала эрна дойуш ца хилар. Нохчий, вай бусалба вежарша, вай тӀамхоша и дукъ латта а дира, и дукъ царна дӀа а ца делира, шеко яц, цергахь герз а, эскар, беркеманаш алсам дара, амма Дала боху: «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». Мел валахь шена тӀетевжинчунна ша цунна кхачаме ву. Мел валахь шена тӀетевжинчунна ша цунна кхачаме ву, боху Дала. Цундела вай тӀамхой даиман массо а чу хенахь АллахӀана тӀетовжар, ткъа Дала шена тӀетевжинарг тесна ца вуьту. Шеко яц, Дала зуьйр ву, амма тесна ца вуьту. Цундела АллахӀана тӀетовжара, иза АллахӀ цхьаъ варан чу догӀуш ду. Цундела АллахӀана бен тӀетовжар, цуьнга бен деха мегаш дац, иза вайна хууш ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха товжа ма-беззара АллахӀана тӀе а товжар, цо цундела вайна гӀо а дора. Иштта и вай вежарий АллахӀан дош дӀахӀотто, тавхьид дӀахӀотто, АллахӀан шарӀ дӀахӀотто къахьоьгуш бара, цул хьалха, царел хьалха кхечу тӀамашкахь къахьегна хиларх терра вай дайша, масала, дӀабуьйлабелла, хӀинца вайна дагадогӀучул а, шайх Мансурин тӀера дуьйна дӀа, масала. Иза а АллахӀан дош дӀахӀотто, шарӀийца бен даха ца деза бохуш лелла, таханленаш иштта лелла. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Валлаху аӀлам. Цундела вай Ӏалашо хила езаш ю, вай къонахой дага а бохкуьйтуш, цара санна, цаьргара масал оьцуш, АллахӀан дош дӀахӀотто вай махкахь, паргӀат баккха вай мохк. Валлаху аӀлам. Иштта кхидӀа долу латтанаш а, хӀунда аьлча ша долу латта АллахӀан ду. Цо гойту, дӀа массо а чу латтана тӀехь АллахӀан хьукам хила дезаш хилар, цуьнан хьукаманна бен вай реза хила йиш йолуш а дац. Валлаху аӀлам.